ʻUluaki lea pea mei he ke fakafofongaʻi mai ʻa e lea pea mei he faʻahi ʻa Hengi ke ne kamata ʻetau lea ʻi he hoa ʻi he ʻaho ko eni. Fakamolemole pē ʻi he faʻahi fāmili tamai ʻa Hengi, ka ne kamata mai ʻetau lea ki he ʻaho ko eni. Kae kamata ʻetau meʻakai, fakamolemole. Tuʻu atu mo ʻaoʻao ke taʻofi e fatongia ʻo e ʻaho. Ko e fakamālie ʻoku ou maʻu, ʻoku ou fiefia ke fakafofongaʻi atu e fāmili tamai ʻa Hengi. ʻUhinga ʻi heʻetau ʻi he houa ko eni. ʻOku kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu ʻi tautau ʻoku kamata ʻaki e feohiʻanga ni. Kae ʻatā mo au ko e fakamālie ʻoku ou maʻu ke hokohoko atu pē laumālie tatau ʻa e ko ia naʻe kamata ʻaki ʻetau feohi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fetuʻu pē ke u fakafofonga atu e fāmili tamai ʻa Hengi. ʻOatu ʻa e fakamālō. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō ki he Palesiteni, pehē foki ki he Pīsope, lava ke tau ʻi heni fakataha mo kinautolu, ko e konga e ongo fāmili ʻoku lava ke fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he houa ni. Lava ke tau fiefia fakataha. Maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate koe Misi, e hoa ʻo Hengi, pehē foki kia Hengi. Mahalo ko e fili mahuʻinga ʻoku lava ke mo hoko. Lava ke tau ʻi heni. ʻOku mau kole fakamolemole atu kia koe Misi. He faʻahi tamai ʻa Hengi. Ko e mau ngataʻanga ai. ʻA ia tonu mo e fuʻu fatongia ʻa koe. ʻA koe fakamolemole atu kia koe Misi, pehē ki he fāmili. Mahalo ʻofa lahi kiate kimoua. Pehē foki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he houa ni. Fakamālō atu hoʻomou lava mai he ʻaho ni, tau ngāue fakataha. Mo fakalāngilangiʻi e ʻaho ʻo Senisi pehē foki kia Hengi. Lava ke tau ʻi heni fakataha mo kinautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai ki ai ha tokanga, ko e ʻofa lahi ki he tokotaha kotoa pē. ʻA ko e kiʻi lea fakamālō pē ia ʻoku ou fai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mālō, ʻio, ko ʻetau meʻakai ʻoku ou kole atu, fakamolemole, ʻoku ngāue mai pē ke tau toʻotoʻo pē. Mālōlō e ʻaho, ko ʻetau lea hoko, ʻoku ʻafeʻi atu pē mei he fāmili faʻē ʻa Misi ke fakafofonga ʻetau lea hoko. Uē, kātaki fakamolemole pē ko e fāmili faʻē ʻa Hengihengi, fakamolemole, fakamolemole. Ko e taimi eni ke fakafofonga e lea pea mei he fāmili faʻē ʻa Hengihengi. ʻAlu ko mau ngāue meʻakai ko ke hala ki sio. Mālō. Ko ena kuo fakaʻatā mai he fakataukei polokalama he tēpile, ko e kiʻi fakaholo ʻilo pē eni ʻa e ngaahi lea ko eni. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu. Tala fakatapu kakato kuo aofaki. Kae ʻatā ke u fakafofonga atu ʻa e lea ʻa e faʻahi e faʻē ʻa Hengihengi. Ko e lea ko eni ko e lea ʻa faʻē. Pea te u lea fakafaʻē pē. ʻOku fakafetaʻi hoku laumālie Hengihengi. ʻAho fakakoloa. Moʻoni pē ʻa e tala ʻo e ʻaneafi. Ko e ngaahi ʻaho naʻe fai hono lalanga mo hono fī ʻa e moʻui ki ha ʻaho peheni. Ko e ʻaho ia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha ʻaho ke toe fī pehē ē pe fī ē. Ko e ʻaho ia ko eni, ko e ʻaho ʻo e lea fia. Pea ʻoku ou tui ko e fiefia pē ia hengihengi, ko e fī ʻo fakatatau ki he lalanga moʻui naʻe fai, pea mo e fanafana meʻa naʻe fai maʻau. Ua e fakakaukau ʻoku ou fie tuku maʻau. ʻOku toʻo ia pea mei he tohi ko ia ʻa Lea Fakatātā 31 e vahe, 28 e konga. ʻOku hanga ʻe he poto ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻe tupu hake fānau pea nau ui ʻa faʻē ko Monūʻia. Pea hanga leva ʻe hono ʻunoho ʻo fakaongoongoleleiʻi ia. Pea ʻoku ou tokanga atu ki he ngaahi nāunau ko ia. ʻE fai e talanoa melie ʻaki ʻe Sēmisi. He ko e ʻaho ko eni kuo fakamaʻu pea mei langi ke mo kakano taha. Pea ko e talanoa melie ʻe fai ʻe Sēmisi, ʻe ongoongolelei koeʻuhi ko hoʻo moʻui. Pea ʻoku fakamatala leva ʻe he poto ʻene ʻuhinga. Tala mai kiate kitautolu, ʻoku hangē ia ha vaka ʻoku ne folau ki ha feituʻu mamaʻo ke ʻomi pea mei ai ʻa e meʻakai ʻo e fāmili. Fakamahino mai, ʻuluaki ʻa e tefitoʻi ʻulungaanga, ʻoua naʻa ngalo ʻi hoʻo moʻui ʻoku ke ʻi he fāmili, ke ke touʻanga feilaulau hoʻo moʻui koeʻuhi ko e lelei ʻa e fāmili. Hono ua, tala mai ko ia ʻoku ʻuluaki ʻā, pea ko ia pē ʻe toki mohe fakamuimui. ʻOua ʻe fakapikopiko ho fatongia, kuo ke hanga ʻo poleʻi, pea ke fakapapau ki ai ʻi he ʻaho ni. He ko e ngaahi tōʻonga moʻui naʻe fai hono lalanga ʻaki ʻa hoʻo moʻui. Ko hono fakaʻosi, neongo ʻoku lahi, tala mai ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo toʻo mai ha ngaahi meʻa, pea fai ʻaki ʻene lalanga ʻa e ngaahi nāunau ko ia ke ʻaonga pea māfana ai e fāmili. Tala mai ʻoku ne toʻo mai ʻa e filo, tānaki mai ʻa e fulufuluʻi sipi, pea ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke hangē ko e ʻaho ni, tau kiʻi pehē atu pē ki he Siaina, ʻomai e ngaahi koloa ʻa e Siaina, tau ngāueʻaki, ʻosi pē ko e tō e laʻā kuo maumau ia. ʻOua, ngāue ho nima ʻi he tokonaki kuo ke fai ki he loto fale ho kiʻi fāmili. Pea ko e pukepuke ia ʻo fufula ʻa e namoa mo e fanafana meʻa naʻe fai ʻe faʻē maʻau koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. Sēmisi, fakamālō atu. Fakafofongaʻi atu e fāmili faʻē ʻa e fakamālō kiate koe. Afe mai hoʻo ʻofa, pea ke tali ai ʻa e ʻofefine ko eni, ke hoko ia ko ho kakala tauleva ʻi he hala fononga ʻo taimi. ʻIkai ke mau moʻua ha meʻa ke fakatatau ʻaki ʻa e mau houngaʻia ki he fili naʻa ke fai. Fai ʻaki ʻa e loto kakato hangē ko e tukupā kuo fai he ʻaho ni. Pea ko e mau lotu ia mo e mau poupou, te mau tuʻu tafaʻaki ʻiate kimoua, kehe pē ke langa hoʻomo kiʻi moʻui ʻi he maka ko Sīsū Kalaisi, kae tolonga ia ʻo ʻikai ngata pē ʻi he moʻui ko eni, kae pehē ki he moʻui kahaʻu na. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu mo e fakatauange ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kimoua, ko e langa fāmili foʻou e ʻaho ko eni. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, fakamālō atu ki he fakafofonga e tau lea ko ia pea mei he fāmili ʻe Faʻē Hengihengi. Ko e tau lea hoko, fakaafeʻi atu ia pea mei he fāmili tamai ʻa Sēmisi, ke fakafofonga ʻetau lea ko ia ko hono taimi eni. Mālō. Kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi ngaofaki mei muʻa ni. Tā mo e motuʻa ni, fakafofongaʻi atu e lea e tamai ʻa Sēmisi. Ka kimuʻa ke u fai e lea, tomuʻa fakahoko atu e motuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Vilingatono Tauhea. Ka ko ʻeku tamai, ko e siʻisiʻi taha ia he fānau ʻa e kui ʻa Sēmisi. Ka ko e ʻuhinga e pua atu he houa ko eni, ko e fakafofonga pē lea, ʻoku ʻikai ke lava mai tamai, ʻoku ne kei Tonga. Ka ʻikai ke ʻilo he tamai ha taha toe saisai ange. Kae tā mai ka ko e kovi taha pē au. Kae kehe, kae tuku e vaka kae fai ha kakau. Tuku pē ke u fakafofonga atu pē fatongia ʻa ko eni. Ko e ʻaho ni foki ia kāinga, ko e fiefia pē. ʻIkai ke ʻi ai ha kaveinga lea ia, lea ʻa ko eni. Ko ʻeku kaveinga pē ko e kiʻi foʻi lea ko eni ko e ʻofa. Ko e ʻofa ʻa ia ʻoku ne fakatātaaʻi kitautolu he ʻaho ko eni, Sēmisi kae ʻumaʻā Hengi. Na feʻofaʻaki. Pea ʻoku tatau ai pē ia fāmili pe ko e mole ʻa tangata ki fefine, pe mole fefine ki tangata. Ka ʻoku na feʻofoʻofani ʻo koula pē ia pea sai. Kae kehe, ko e akonaki ē pea mo e talatalaifale naʻe fai he lea naʻe tokosiʻi. Ko ʻeku kiʻi lea atu ko ʻeku akonaki fakafoha, pe fakatamai ʻo ka pe foha. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e hiva ʻoku ma ʻiloa holo e anga ʻetau fononga ko e hoko pē ka manu, ʻaho ni, te u tala atu ʻe Sēmisi hoko koe ka teti. Ka ko e hoko koe ka teti, te u kiʻi ʻai pē kiʻi lēsoni. Kiʻi fakapulipuli pē. Ko e feʻofaʻaki foki ia Sēmisi ke ʻofa pē koe mo Hengi pea ʻofa Hengi ʻia koe. Teʻeki ke ʻilo ke ongo mātuʻa ʻa Hengi pe ʻoku na ʻofa naua ʻia koe. Ka ko e ʻofa Sēmisi, lau ʻa e kau pāpālangi ʻoku ʻikai ke fakatau ʻaki ha paʻanga. You have to earn it. Pau ke ke ngāue lahi koe ki he ʻofa. Ke ʻofa e faʻē ʻa Hengi ʻia koe mo ʻene tamai. ʻAlu koe ki honau ʻapi, ʻalu fō e vala ʻa e ongo mātuʻa. Fō pongipongi, fō hoʻatā. Fakakahu atu he efiafi ʻosi maʻa pē ʻa e toe tolo mai pē ʻo toe fō fō. ʻA he pongipongi, kuki ʻena meʻakai, fafanga kinaua, fakaʻatu ʻikai ke na fie kai. Kai ʻe koe ke ʻosi, kae toe ʻata ʻena meʻakai fō. ʻAi ʻo pehē, Sēmisi. ʻE ʻofa e tokotaha kotoa, ʻofa e ongo mātuʻa ʻia koe. He kapau ʻe ʻikai ke ke anga poto pehē hangē ko e tamai ko au. Ko ia mahalo ka pongipongi pē se ia ni faʻē ange ia. Ko ia Sēmisi, anga poto. Pea ke meʻa mahuʻinga pē ke ke hoko mai kia au ʻo anga lelei pē mo lotu. Meʻa muʻomuʻa pē ia, ko e meʻa pē ʻa hotau fāmili ko e lotu pē mo talangofua. Kae kehe, ko e meʻa ʻe tokotaha naʻa ne tala mai kia au, tangataʻeiki naʻa ku tupu hake ai. Ko e kātoanga ʻo e mali, ʻaho te ke mali ai mo ha fefine ʻa ʻapi. Te ke ʻofa he fefine ko ia, ʻofa heʻene faʻē, ʻofa heʻene tamai, ʻofa hono tokoua mo hono tuongaʻane. Pea kapau ʻoku ʻi ai hanau kiʻi kulī, ʻofa. Te ke ʻofa pē ʻo aʻu ki he kulo ʻo e ʻapi. Ko e ʻofa moʻoni ia Sēmisi. Kae kehe, tau fakafiefia pē ʻaho ni, tau fiefia fakataha mo e tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e kaunanga ʻaho ko eni, mo e fale kuo langa, hangē ko e lea naʻe tokosiʻi, ko e langa e ʻEiki, ko e maka ia ʻoku tuʻu, kae tolonga ʻo lauikuonga. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, Sēmisi kae ʻumaʻā Hengi, fakatauange ki he Tamai ke ne fai tāpuekina homou fāmili, mo ʻata fiefia ʻo taʻengata. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu.